Wanchwa omurigeli gwe TV ya AGR ndege ngambiyole andonsi asole ne chingaki chaikire ngokoletera mangana maya bunatikire asemesi itu iri tukeri gali alera senchiro gwikirano korende ritangani tonyora mangana yo ase enchira yobwenge omokagerwa oyo otibongete gosomota chiretense omwana oye nigaikwa ase kigambero okimochi okisi rero nelituko lya kabere ase balia bategete koire libaga lya David Maraga buno munache mwane webina aiga Kenya barenge kunenkiwa omusacha bw'emyaka ya igatwa nigo amoitire mu murumu abo ase county ya Kakamega mangana yo ase njira yobwekirano Marietane Ladies Zadok omokagerwa okageretwe gotachira omwana wa yanse kurwase ekenyoro kya kenyoro ime ya marani me ya county ya Kisii nigaikwa ekigambiro kimochi okisi rituko lya lero nigasoira mamocho ayo akana ngata kolete ayo akolekanete chitarikisa tumutinyokane omwaka oyo nigo mukagerwa yo abekwa byara ase county ya Nakuru magaga yogokoreke kolikyo na gotama bono nigo alinwa e cash bail na gote bigwanga nigarachi gutigara ase ejera na edekine kyo nigo kirachi gotegererwa chitariki 19 mutinyokane omwaka oyo rituko lya lero nigo lyarenge elia kabere ase bali bategete koira libaga elio monachi omonene bwebina David Maraga balenge kunenkiwa rituko lya lero oyolenge kunenkiwa Professor Patricia Mbote oyo ole omorokia ase University ya Nairobi nigo Mbote abwate obumanyi ase amangana yerichiko aiga Kenya ase myaka 30 goika bono libagerio yo bonachi omonene ebina aiga Kenya nigo arache koene kinga ebina byonse bigo nachwa ase ebigambiro sense ya Kenya ngona chubire asobwene no obwasioku before the 2010 constitution and it died for some time, but now there is perception of corruption. I think it is important to use the internal mechanisms like the office of the judiciary ombudsperson to deal firmly with even these perceptions, because you see it harms the image of the judiciary. I mean, and I don't think that anybody wants to get into an institution where you get in and the next day people are saying you're corrupt just because of perception. So I think we need to do things from the inside to remove that perception, and that is by working on the mechanisms that we have. Omusacha yomo w'emyaka 33 nigo amoitire mu murumu abo w'emyaka 25 enyemagaga ya nyagusira konywa amarwana goika ase omochi obo na gwanza kubogoria omoyo na batebanga nigo agochia kumoita mu murumu abo oyo chitakariyo moro na kumochakira kumugutura amaguru na magaga yaye akamoita goika agakwa bono mukagirwo yo niga bekiru byara na koirwa ase kitaseri kebanyimbo ase county ya Kakamega abo asinya gusira nere airirwe ase kendo ye county yo kirogotuke bonde bogenderete gokorekana igoro yegakoro ikyo Murigeli gwe TV ya AGR nonko yabutora magana maya bunateka aiga semese YouTube ria ase enchira yo gwikirano gwikachinga kichinde oyolenge magaga yechi kamera koene kinga magana yangu gocherale ase enchira ya bene nigo akurukunga Videlis Omingo mochoge goseko gwancha omonogeri wabagetutu na inche na koletera magana maya ase enchira gwikirano nigo kurukwa Dennis Zadok inse yoboteneneli wa Jeremiah Orina Ontiri na kuganiri obotegelio bya amonogolio bya imeye TV ya AGR.